وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Bapak, Ibu, saudara-saudari, para dewan guru dan panitia Majelis Taklim Al-Karamah Entesan yang dimuliakan, dirahmati Allah, Bapak Pembakal, para RT semuanya, tokoh masyarakat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas rahmat, nikmat, taufik, hidayah Allah, kita berkumpul di majelis yang mulia ini. Mudah-mudahan Allah senantiasa mengampuni dosa dan kesalahan kita seumur hidup, zahir dan batin, kita, keluarga kita, dan orang-orang kita cintai, jiran tetangga kita, dan seluruh keluarga kita, orang-orang yang mendukung kita, yang juga yang ke majelis taklim ini, senantiasa ampunan, rahmat, ridhanya Allah. Amin. Kabul segala hajat kita, dimurahkan rezeki yang halal, yang berberkah, disehatkan badan zahir dan batin, kabul segala hajat kita semuanya. Amin, Allahumma amin. Senantiasa kita juga selalu bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Dengan bersolawat kepada Baginda Rasulullah, apapun amal ibadah kita, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menerimanya. Juga dengan kita berkumpul, dengan mempelajari ilmu pengetahuan agama, senantiasa Allah menerima segala apapun amal ibadah kita. Amin, Allahumma amin. Kita sambung halaman 3, baris kedua dari bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Katahui olehmu bahwasanya sembahyang lima waktu itu fardu ain atas mukallaf dan wajib atas wali menyuruh kanak-kanak sembahyang tatkala berumur 7 tahun, dan wajib memukulnya, memukul dia apabila sampai berumur 10 tahun. Nah, jadi sambungannya kita yaitu karena ini masalah sembahyang, maka ujar sidin sembahyang itu sebagaimana juga Rasulullah bersabda, yaitu wajib sembahyang kita sebagai wali, artinya kepala rumah tangga, yaitu menyuruh anak kita, cucu kita, siapapun yang ada di rumah itu, kita yang menjadi kepala rumah tangga, yaitu menyuruh sembahyang tatkala berumur 7 tahun. Dan wajib memukulnya apabila dia, yaitu sampai berumur 10 tahun. Artinya memukulnya jangan talalu bahimat jua manyakiti, babiru-biru, babangkak-bangkak, apalagi sampai bapatah-patah batisnya. Jangan jua, itu ngarannya menyiksa lah. Artinya geretak supaya mau melaksanakan ibadah sembahyang. Dan wajib laki-laki menyuruh anak-anaknya, dan wajib lagi menyuruh anaknya dan istri dan mereka yang di bawah kekuasaannya. Ya, nang istilahnya paribasanya abahnya, mamanya juga menyuruh karena di bawah kekuasaan. Dan jangan diberikan, yaitu misalnya dibiarkan atas mereka itu uzur. Ulun ini, Bah ai, karena ini, karena ini, jangan diujurakan, jar sidin. Limbah ujur, lalu ai badiam kita. Nah, hanya sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Yang artinya bahwanya sembahyang adalah ia atas sekalian mukmin difardukan lagi diwaktukan. Artinya ada waktunya, zohor, asar, maghrib, isya, subuh, ada waktunya. Yang difardukan juga ada waktunya. Apabila lepas pada waktunya, berarti mengqadha. Nah, mengqadha. Lain pulang urang musafir. Mun orang musafir, zohor lawan asar, bisa waktu zohor, bisa waktu asar. Maghrib dengan isya, bisa waktu maghrib, bisa waktu isya, tapi juga baniat. Apabila jamak takhir, artinya maghrib dengan isya ada niat, artinya sah jaku sembahyang jamak takhir nantinya, yaitu maghrib dengan isya digabung, yaitu waktu di isya. Berarti artinya ulun, ya Allah, kada menyia-nyiakan waktu maghrib. Sama zohor dengan asar, ya Allah, karena ulun ini waktunya bisanya di asar, karena di dalam perjalanan sekitar 100 kilometer, berarti ya Allah, ulun kada menyia-nyiakan waktu zohor, tetapi waktu zohor ulun masukkan nanti digabung dengan waktu asar, artinya kada menyia-nyiakan waktu zohor. Nah, lah, itu dalam perjalanan, waktu 100 kilometer perjalanan. Lah, nah, jadi ada yaitu mengkasar. Memang Allah Maha Kuasa, Allah Maha Tahu, sehingga dengan hamba-hambanya kaya apa aja tahu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mengkasar. Nah, lah. Kemudian sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasabu alaihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Fa in wujidat tamatan qubilat wa sairu amalihi, wa in wujidat naqisatan ruddat wa sairu amalihi." Nah, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi, artinya mula-mula yang dihisab, dihitung atas hamba Allah Ta'ala pada hari kiamat, yaitu sembahyang. Maka jika didapat sempurna, niscaya diterima ia daripada amal ibadahnya yang lain dan sekalian amal-amal ibadahnya yang lain. Dan jika didapat kurang, artinya sembahyang itu, niscaya ditolaklah ia dan sekalian amal-amalnya yang lain. Berarti sembahyang adalah yang pertama sekali dihitung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sembahyang kita senantiasa disempurnakan oleh Allah dengan berkah kita mempelajari, yaitu kitab Asrarus Shalah ini, kan. Syahdan, ya sidin. Ketahui olehmu bahwasanya kapiat sembahyang itu dua bahagi. Nah, kita ambil sinilah. Jadi pertama tadi adalah kita menyuruh anak kita, kita jadi wali, kita kepala rumah tangga menyuruh anak kita. Apabilanya umur sudah mencapai 7 tahun, apabila 10 tahun, maka dipukul. Tapi pukulan mahardik, artinya mendidik. Nah, sembahyang dipardukan yang berwaktu. Kemudian sembahyang diutamakan sekali karena yaitu pongkol kepalanya daripada amal ibadah yang lain. Nah, kemudian yaitu sambungannya syahdan, ya sidin. Ketahui olehmu bahwasanya kapiat sembahyang itu dua bahagi. Nah, lain daripada kitab parukunan kita sembahyang lah, beda lagi. Makanya namanya Asrarus Shalah, rahasia-rahasia di dalam sembahyang yang diambil oleh Imam Syekh Abdurrahman Siddiq, yaitu dari kitab-kitab yang muktamad. Nah, jadi parukunan ya ibarat anu tertinggi sedikit pada parukunan sambungannya. Dua bahagi, ujar sidin. Pertama zahir, sumbahyang kita ada zahir. Dan yang kedua yaitu batin, sumbahyang kita ada batin. Nah, lah. Zahir dan batin. Apabila zahir aja, yaitu kada mau, harus ada batin. Batin aja kada mau, zahirnya ada jua. Jadi zahir dan batin, ujar Syekh Abdurrahman lah. Jadi sumbahyang kita yang kita pelajari adalah zahir dan batin, ujar sidin. Adapun kapiat yang zahir itu di dalam tujuh perkara. Nah, ini dulu yang kita utamakan. Ada zahir, ada batin. Pelajaran sumbahyang kita adalah zahir dan batin. Adapun jar sidin yaitu masalah pelajaran sembahyang, masalah zahir itu ada di dalam tujuh perkara. Pertama, mengetahui syarat wajib sembahyang. Syarat wajib sembahyang, mengetahui. Nah, jadi ya ke bahasa kita nantinya sambungannya ada syariat, ada tarekat, ada hakikat, ada makrifat. Ini yang kita utamakan, Bapak Ibu lah. Nah, ada syariat, ada tarekat, ada hakikat, ada makrifat. Syariat kita belajar. Kamari kita Allahu Akbar sumbahyang lah, Allahu Akbar kita nang sumbahyang lah. Syariat kita kamari belajar. Tarekat yaitu mengamalkan apapun pelajaran itu amal ibadah, di antaranya ia sembahyang, lalu kita mengamalkan sembahyang tarekat. Hakikatnya semuanya Allah yang menolong. Nah, Allah yang menolong. Dari awal kita kamari lah, Allah berikan kita yaitu senang hati kamari baniat lah. Nah, niat. Ada kalau niatnya kemana dah, nawaitu an atlubal ilma yabtaghi bihi wajhallah wa mahabbata rasulih sallallahu alaihi wasallam. Saja ku menuntut ilmu agama seumur hidup, ilmu agama seumur hidup untuk mengharapkan rahmat ridha ya Allah dan mahabbah cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ampuni sudah dosa dan kita. Amin, Allahumma amin. Nah, lalu kita kamari, hakikatnya adalah yaitu tolongnya Allah. Lalu setelah hakikat, baru nang keempat makrifat. Ini nang kita amalkan, Bapak Ibu lah. Mudah-mudahan sembahyang kita makrifat, wudu kita makrifat, puasa kita makrifat. Allah berikan rezeki yang banyak, yang halal nantinya di tahun-tahun akan datang, bisa ibadah umrah. Amin. Yakin, Bapak Ibu lah, Bu? Yakin. Nah, ujar Habib Fahmi kemarin, yakin bahwa kita bisa berumrah sekurang-kurangnya. Yakin Allah berikan rezeki seberataan. Amin. Baimbaian seberataan. Amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Nah, yakin, yakin, yakin aja, yakin lah. Nah, berarti bisa berumrah, kabul hajat. Nah, jadi alhamdulillah dari kemarin-kemarin, alhamdulillah bahabar nang jamaah-jamaah lain, ulun umrah, ulun umrah, alhamdulillah. Kemarin 60, ada yang 30, baimbaian. Alhamdulillah, jamaah ulun kabul hajat. Alhamdulillah kabul hajat seberataan. Makanya julun limbah sembahyang maghrib, sunat maghrib, nang tadahulu kita beimaman, kita sembahyang hajat. Setelah tasbih, Fatihah, kita baca juga Allahummarzuqna ziyarata haramika wa harami sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hanya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Setiap pian sumbahyang, baca itu jua, Allahummarzuqna ziyarata haramika wa harami sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, dalam hati, berikan ulun rizki yang halal, yang beberkah. Di manakah dapatnya? Nah, yang beberkah untuk ziarah ke makam Engkau Baitullah dan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, Allah kada mematikan kita kecuali yaitu bisa ziarah makam Rasulullah, sekurang-kurang ibadah berumrah. Amin, Allahumma amin ya Allah. Nah, lah. Jadi yang pertama adalah yaitu zahir kita sembahyang ada tujuh tadi, tujuh perkara. Yang pertama mengetahui syarat wajib sembahyang. Nah, zahir sembahyang kita artinya perukunan. Nah, perukunan yang kita pelajari lah. Nah, mengetahui syarat wajib sembahyang. Yang kedua, mengetahui syarat sahnya sembahyang. Nyata sudah kita lah syarat sahnya sembahyang. Yang ketiga, mengetahui rukun sembahyang. Nyata sudah kita mengetahui lah. Nah, mengetahui berarti mengamalkan tarikatnya. Kemudian hakikatnya semuanya tolongnya Allah. Kemudian baru makrifat sembahyang kita. Nah, yang keempat, mengetahui sunat ab'ad. Sunat ab'ad. Nah, kita mengetahui sunat ab'ad. Nah, sunat ab'ad sembahyang kita. Yang kelima, mengetahui sunat hay'at. Banyak banar sunat haiat nih. Nah, kena di anu lah. Nah, kena kita sambung kena. Sunat haiat di dalam sembahyang kita. Sunat haiat. Mun kita kada melaksanakan sunat haiat ini, nang kaya kada sumbahyang ai lah. Nah, makanya ada imam kada tahu di mana, kalau di Makkah banyak ada nang kada bakiam, ada nang pelingau-pelingau, kada kawa ai memang sidin kaya itu lah. Nah, tapi kita kada kawa menyalahkan lah. Siapa imamnya, jangan menyalahkan imam yang lain. Memang kaya itu. Nah, nang paling sempurna makanya kita Imam Syafi'i. Ujar Abah Guru Sakumpul, kaya apa aja kita tetap Imam Syafi'i yang paling sempurna, dan kita jangan beobah-obah pelajaran. Nya ada jua kemarin datang lah, ulun sini umpat dakwah. Nah, sekalinya ujar Guru Sawani almarhum, luar biasa beliau lah. Nah, ikam mempelajarikan apa garang di sini, terserah ai, terserah di masyarakat sini, handak Imam Syafi'i kah, Imam Hamaliki kah, Imam Hambali kah. Nah, ujar sidin, nang dipelajari Abah Guru Sakumpul itu Imam Syafi'i aja. Itu aja gen kada kawa kita menelan semuaan, sidin wali lah, kada kawa kita. Kita mun maluncat-luncat imam, kena di hari kiamat. Ujar Imam Syafi'i, ikam kan ka imam-imam lain. Lalu ka Imam Malik, ujar Imam Malik kan Imam Syafi'i. Nah, lalu tarawang-awang jadinya. Nah, jadi tanggung jawab satu. Nah, satu lah kita. Jadi kita ambil Imam Syafi'i. Kalau ai misalnya ka situ kamari ada mendengar imam ini, imam ini, imam ini, bisa aja kita mempelajari. Tapi yang kita pelajari betul-betul Imam Syafi'i. Jangan beluncat-luncat, kecuali memang dasar mudarat, kada kawa kita melepaskan. Misalnya tawaf. Nah, mudahan tadi kita bisa beumrah barataan, Bapak Ibu, amin. Tawaf laki-laki kada kawa bakaus, beihram kan, besalawar kada kawa, salawar dalam aja kada kawa. Nah, sekali tawaf waktu beihram hanya selendang lawan tapih, wajib pakai pandeng. Lah, pakai pandeng. Nya ada jua nang pina lihai banar kemalian, bapandeng kada, anu, nang salindang sidin pingkuti pulang. Pas takait anu, takait anunya, ni baju anu, tapih sidin takait wadah sandal, tatilanjang salajur sidin. Apa garang jurang istilahnya pian tu pakai anu, pakai pandeng itu, nah, ada jua sedikit lah. Nah, kita tawaf karena kada pakai itu bisa tagatok, karena banyak di sana yang perempuan-perempuan istilahnya tuh sidin kada pakai kaus jua, mana panjang pulang sidin. Nah, mun kita Imam Syafi'i, ulah, mun kita Imam Syafi'i kan talapak batis, istilahnya di batis bahiritan, kada kawa, kada kelihatan. Mun inya ada ja nang parak ingkas lintuhut. Nah, mun kita nyata ai tasepak batisnya. Nah, lalu kita beralih kepada imam lain. Nah, nang itu boleh bersentuhan laki-laki dan perempuan. Tapi Syekh Guru Kiai Haji Jainal Ilmi, nah, mungkin pian keluarga pian ja nang di Sungai Tuan, ujar sidin, pokoknya kada batal, ujar sidin. Kada usah baalih-alih imam, nya tetap Imam Syafi'i. Pokoknya aku yakin kada batal, jar sidin. Itu aja, jar sidin pulang. Nah, sidin pulang lah. Nah, yakin kada batal, jar sidin. Nah, jadi artinya kita jangan baalih-alih imam, tetap Imam Syafi'i, ujar Abah Guru Sakumpul. Imam Syafi'i aja kita mempelajarinya pun luar biasa banyaknya lah. Nah, yang keempat, mengetahui sunat ab'ad sembahyang. Yang lima, mengetahui sunat haiat sembahyang. Yang keenam, mengetahui yang makruh di dalam sembahyang. Makruh di dalam sembahyang. Nah, yang ketujuh, mengetahui yang membatalkan sembahyang. Nyata sudah, tahu ai aku, tapi ada yang kada tahu kita. Nah, karena banyak, nah, itu nah. Dan adapun kapiat batin sembahyang itu tiga perkara. Jar sidin nanti tujuh tadilah yang membatalkan sembahyang, terakhir yang ketujuh lah. Adapun jar sidin kapiat batin sembahyang itu tiga perkara. Kita teruskan dulu. Pertama, mengetahui yang menyempurnakan syarat dan rukun sembahyang. Nah, ketinggi lagi nih. Syarat dan rukun sembahyang. Yang kedua, mengetahui dan mengiktikadkan rahasia tiap-tiap rukun sembahyang. Dan yang ketiga, bersungguh-sungguh mengiktikadkan hakikat dan rahasia di dalam sembahyang. Nah, banyak banar tuh. Kita pelajari pertama dulu lah. Nanti isinya dirinciakan semuanya. Adapun jar sidin yang pertama itu, maka bahwasanya tersebut di dalam kitab Tanbihul Ghafilin, bahwasanya di dalam sembahyang itu 12.000 perkara. Masya Allah, 12.000 kan masalah sembahyang aja. Nah, 12.000 di Tanbihul Ghafilin, kitab Tanbihul Ghafilin. Makanya Imam Sayyidina Ali lah, ketika sidin kana tombak, yaitu handak memacul para sahabat nang lain, sahabat Nabi, kada kawa, kasakitan sidin, hadang dulu sidin, aku baudu. Limbah baudu sidin sembahyang, waktu sembahyang mencabutakan, yaitu kena tombak, kan kawa, karena sidin kada merasa sakit. Nah, lah, khusyuknya sidin sembahyang, tapi sidin merasa, aku kada kawa sempurna gin sembahyang aku, masih banyak kekurangan. Nah, jadi kita ambil di sini, yaitu Bapak Ibu, kita mempelajari sini, kita merasa bungul, kita merasa kada dapat, lalu kita belajar tarus. Dengan belajar tarus, mudah-mudahan Allah mengakui kita sebagai hamba Allah. Nah, itu yang utama. Sebagai hamba Allah. Ampun maaf Bapak Ibu lah, ulun parau sebulanan full. Di rumah sejam, 2 jam berangkat. Sebenarnya ini kurang sudah, tapi sudah habis sudah lah paraunya. Nah, sedikit ulun kisah, yaitu kemarin terakhir membawa Dayak. Jadi aneh-anehnya lah, di Mangkutuk membawa Dayak 3 hari 4 malam. 3 malam 4 hari Dayak. Ulun saumur-umur, buai, hanyar itu bisa ulun menggaratak Dayak. Padahal nang kuat-kuat di sini lah, nang ziarah toh, kada pernah ulun garatak. Soalnya 4 hari 3 malam kada tapi taguring. Malam kadua aja ulun bawai, yaitu Mama Siti Aisyah nang Walidang Kelambu nang di Marabahan. Kan sidin tu siang aja, Ma, jar ulun. Ulun kawanya bailang lawan pian mambawa Dayak, nah, 40 orang lebih, yaitu malam, kayapa pian? Ayuha ikam, jar sidin. Padahal kada kawa, kaluarga sidin menangati, tapi sidin biar ja Haji Munawar itu. Bailang ulun sana, jar ulun kada kawa bagiannya ni mun siang, soalnya waktunya inya handak ziarah salawi tempat, 25 tempat. Nah, jadi malam setengah 2 sampai subuh, limbah basubuh berangkat lagi, limbah makan, seharian kada makan. Limbah seharian kada makan, sorenya hanyar makan, beluman makan lagi, enggak tetawaan di anu ni pina bahagia aja. Jadi ulun garatak, weh. Pian ni kada jara kah, jar ulun, ziarah nih? Jara kada, jar ulun. Allahu Akbar, kenanya. Ulun lah. Jara kada, jar ulun. Pian, jar ulun, 3 hari nah, tak malam, jar ulun, 2 malam sudah kada taguring. Guring jua kada taatur, makan pian kelaparan, jar ulun kan, di jalan ngalih semuaan. Kanapa pian jara kada, pian jara aja gen, jar ulun. Menangis Bapak Ibu. Menangis sidin. Sidin menangis, umpat jua ulun menangis. Kenapa guru pian padahakan jara aja? Ya Allah, jar ulun. Baarti pian, jar ulun, alah, jar ulun hibur. Nyata undangan wali Allah. Ujar siapa? Habib Muhammad bin Abdullah. Kita di sini, Bapak Ibu lah, Kita baca tawasul wali-wali nang menyusun ini semuaan. Berarti yang menyusun wali-wali Allah, Abah Guru Sekumpul, Rasulullah hadir. Zahirnya kita kada melihat, tapi wali-wali Allah takumpul di sini. Amin Allahumma amin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Nah, lah itu nang kita ambil hikmah bakumpul nih. Makanya orang-orang kafir, lah Yahudi, nang paling takutan umat Islam adalah yaitu kita berjamaah. Berjamaah ini nang paling takutannya. Nah, berjamaah itu nang paling takutannya lah. Nah, jadi di sini sampai di sini dulu, yaitu kita mempelajari 12.000, yaitu tentang ilmu di dalam sembahyang. Namun jar sidin dihimpunkan di dalam 12 perkara. Maka barang siapa yang menghendaki sembahyang, maka barang siapa menghendaki sembahyang, maka tak dapat tiada, artinya mau tidak mau dia bahwasanya bersungguh-sungguh pada memeliharakan yang 12 perkara ini. Nah, sampai di situ dulu. Nah, jadi 12, nah, nyaman kada kita, Bapak Ibu? Istilahnya kita, pelajaran kita lah 12.000 dihimpunakan oleh Syekh Abdurrahman menjadi 12 macam aja. Coba mun kita mempelajari 12.000, napa apa nang kita ingatakan menjadi 12, berarti dalam 1.000 satu aja diambil. Nah, satu aja diambil lah. Nah, sampai di sini dulu, nantinya kita sambung lah. Karena istilahnya jadi kada nah ulun betawar pulang. Nang kita istilahnya maambili wali Allah nih. Wali Allah Habib Nopal Al Idrus, yaitu dari luar Batang, Jakarta. Masya Allah. Jadi kada, panitia? Jadi yakin? Ulun pulang menakuni. Nah, jadi ulun bacakan sumalam manakibnya, ulun bacakan pulang sadikit karena sidin wali. Julun yang di lain-lain banyak banar maharapkan baparapa tahun, kan sidin setiap tahun bulan Rajab datang sini sidin. Sumalam ulun kisahkan kalo, Bapak Ibu, pak waktu ulun ketemu sidin pertama, sidin maupayakan duit, oh jar sidin, biar ulang. Julun, ini dibari Abah Guru Sakumpul. Saya setiap tahun ke Banjar, bulan Rajab saya dikasih Abah Guru Sakumpul. Saya yang minta, beliau yang kasih. Nah, satu, Bapak Ibu, dan minta baju jar sidin. Baarti sidin waliullah. Nah, jadi Ustadz Abdul Ghafur, pimpinan maulid yang di Palangkaraya, ujar sidin para habaib, dan ulun tadi makanya tadudi ulun handak basungsung tadi, yaitu badapat langsung, langsung. Nah, makanya ulun yakin banar itu ajudan Habib Nopal tadi. Nah, jadi lawas bapander ulun sana, jar sidin padahi, karena kita datang jar sidin adalah urangnya wali, walinya wali syaikhan, wali mazhab. Jadi kada kawa disangka. Nah, Bapak Ibu lah. Jadi ulun bacakan sadikit manakib sidin dulu supaya kita nang sidin memang kada katuju, kita pelihara dulu. Soalnya ulun tiga kali acara nah talanggar taros. Nah, nyata talanggar itu memang sidin satumat anu lah. Pertama, sumalam itu yang pertama tadudi nang bamaulitan. Sidin mautamakan banar nang bamaulitan. Lah, bamaulitan itu sidin datang langsung bamaulitan, jangan badahulu. Apabilinya pas sidin datang, nang bamaulitan grupnya kada datang lagi. Nangis sidin lawas banar. Nangis sidin, nangis sidin. Nah, kanapa jadi menangis? Karena sidin, jar sidin, Rasulullah sudah datang. Kenapa nang pembacaannya belum datang? Aku sayang, ya, saya sayang dengan kalian, makanya aku menegur. Lawas setengah jaman dulu sidin menangis saja. Itu sidin lah. Jadi belinya bamaulitan, sidin belum datang, sudah kita bahadang badahulu bamaulitan. Nah, kemudian belinya pambawa acara, yang pertama acara pembukaan Fatihah, kemudian yaitu acara pengajian, setelah itu ceramah, menangis jua sidin. Napa jar sidin ditinggal? Itu acara maulidan, acara yang hadir datu, datu saya, Rasulullah datang. Kenapa ditinggal dalam acara itu? Yang awal sekali utama sidin adalah sholawatan. Setiap sidin hadir, walaupun kita Bapak Ibu, kita kada melihat dengan Rasulullah, Rasulullah pasti hadir. Rasulullah pasti hadir di sini. Dan setiap kita membaca manakib, kita membaca tawasul, dan kita membaca kitab-kitab ini, yaitu penyusun dan wali-wali Allah hadir. Rancak ulun ketika ziarah, Bapak Ibu lah, ibu-ibu, kebanyakan ibu-ibu pang rajin siup sidin, siup, tatilantang sidin. Nang lain kada paham, oh, macam-macam abut, julun jangan abut. Sidin melihat wali-wali Allah, sidin untung. Kemarin ada yang di Tanjung kemarin, wah, sidin, sakalinya sidin menangis melihat ada nang datang kada baadab, nang ziarah kada baadab, lalu tarompak-rompak muha-muha wali Allah. Banyaknya wali Allah yang hadir. Alhamdulillahirabbil alamin. Nang sidin utamakan banar, mun gurunya wali, maka nang didatangi murid-murid itu wali jua. Nah, itu nang sidin utamakan banar, ulang lah. Sekali lagi Bapak Ibu, mun gurunya wali, jar sidin, pasti murid itu jadi wali jua. Makanya julun ulun bingung jua nih, kenapa jadi sidin langsung maasisi ulun padahi di sini lawan di sana. Kalau di Teran itu sudah lawas, 2-3 tahun nang lalu, hanyar ini kawa, makanya behimat banar. Ini hanyar beberapa kali kan, tiga kali lawan ini ulun minta asisi di sini langsung, dalam hati ulun sidin wali, di sini minggu dalam hati dasar kampung wali jua. Banyak wali jua. Makanya sidin apabilinya membaca syair, sidin sediaan tarbang. Mikrofon adalah kada batali kena, nyari ulun bawa. Tarbang sebuting, sidin yaitu membaca kisah sang rasul sebuting. Itu paguruan sidin Habib Rizik. Nah, yang kedua yaitu ya tarim, ya tarim. Nah, di sidin manapak tuh nah. Nah, sidin lah. Atau kita langsung melatih jua. Nah, pokoknya tiga sidin, katuju itulah. Kalau kisah sang rasul itu sidin suka dengan Habib Rizik. Ya, kalau ya tarim, ya tarim itu adalah kotanya wali-wali Allah di Tarim. Nah, itu jadi sidin suka lah. Nah, itu di antara. Jadi jar sidin, belinya melajari wali, gurunya wali, maka murid-muridnya jadi wali jua. Itu nang kita utamakan. Mudahan kita artinya selamat dunia dan akhirat. Amin, Allahumma amin. Coba Bapak Ibu, kita kisah sedikit. Nang wali nih melajari lah sumbahyang baimaman tarus. Sekalinya nang di antara khadam sidin ini, murid sidin ini kada tahu apa-apa lah. Tukang pingkutiakan sandal aja, kamana-mana sandal sidin, yang sandal tu pang, sandal pingkutiakan, mbah sidin sandal pingkutiakan, sandal tu pang pingkutiakan. Sidin nih lah sumbahyang, sumbahyang baimaman tarus sidin. Pada suatu saat, kanapa tatinggal sumbahyang nang tukang pingkutiakan sandal nih? Kada ingat lagi kanapa jadi tatinggal sumbahyang. Jadi ujar guru wali ini, sumbahyang. Kada mau sumbahyang. Ayo sumbahyang. Ujar sidin, ulun sumbahyang apa bacaannya? Ya Allah, ya Rahman. Kada tahu bacaannya. Bo, sumbahyang kada tahu bacaannya. Tapi maumpati wali nih. Nah, mamikutikan sandal kamana-mana. Bacaannya kada tahu, ulun jadi bajamaah supaya ulun tahu nah samuaan. Kaya apa ulun sumbahyang, bacaannya kada tahu, kada tahu lalu-lalu. Ya Allah, ya Rahman. Jadi ujar guru wali ni pulang, yaitu bata 10, ambil sembilan, tinggal satu, Allahu Akbar. Nah, bata 10, ambil sembilan, tinggal satu, Allahu Akbar. Ngaran wali madahakan itu bae jua ngarannya kan, kaya apa? Sakalinya sumbahyang, limbah sumbahyang pada suatu saat Ngarannya wali, kada pakai pasawatan. Wali guru sidin ni tadi lalu ka Makkah. Nyaman wali ni handak ka Makkah ka mana, karena dunia ini dilipat lah, dilipat. Ini nah, lipat aturannya 10 langkah, berapa langkah ke sana. Tapi karena dilipat ini, sejadah ini dilipat, sekali selangkah habis. Nah, Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar sedikit tak, nah ini aja lah, tak sedikit. Itu antara yaitu hujung dunia sana, hujung dunia sana, barat, timur. Nah, Sayyidina Abu Bakar. Kalau Sayyidina Umar yaitu sedikit sakilan. Ya ka kita bagarak sakilan. Mun kita sakilan ya sakilan pang. Tapi kalau Sayyidina Umar sakilan itu hujung dunia sana ke hujung dunia sana. Nah, waliullah lah, wali-wali Allah. Kalau Sayyidina Utsman itu sahasta. Kalau Sayyidina Ali yaitu sekitar setengah meter. Setengah, anggap kita yang bahasa kita dua langkah kita, tapi yaitu timur barat. Nah, wali-wali ka Makkah, si guru wali tadi ka Makkah, limbah ka Makkah, kanapa tatinggal sandal? Maka nang dipingkuti tarus sandal, sandal manangis sidin ini. Nang si, ya, ibarat nang kada bisa bacaan apa, menangis saja. Artinya kayapa guru ulun di sana kepanasan, kadada bisi sandal. Kaya apa sandal kadada nih? Kaya apa sandal kadada? Nah, itu aja sidin menangis. Artinya guru nih kaya apa di Makkah sana tawaf, sa'i, artinya kena nang di luar. Nah, sehingga si wali, nang si wali tadi ingat bacaan guru tadi. Nah, bata 10 diambil sembilan, tinggal satu, Allahu Akbar, maluncat pas sekali salah anu usuk ini, sekali bebangun pas di belakang paguruan wali tadi di Makkah. Kan? Masya Allah. Kawalah. Nah, jadi maksud ulun, yakin kalau kita nih mendatangkan Habib Nopal. Nah, sidin itu wali. Jadi kalau masalah ceramah, kita tuh istilahnya tuh memang sidin tuh, nah, beda sedikit. Bamaulitan tadi sidin sediakan tarbang. Nah, sidin tahu memukul sidin. Tapi ya tarin lawan kisah sang rasul ada satu lagi. Ingatkah, Muzakir? Apa satunya? Sidin suka tiga itu nah. Tiga itu sidin. Nah, ketika pulang bamaulitan, jauh di mana aja jauh, jangan berokok dulu. Emang tahu aja lah kita berokok, tapi jangan berokok. Nya sumalam tuh ada berokok aja nang salah jua malam lah. Iya memang panitia tukang parkir jauh banar. Manangis sidin, nangis, kanapa nya nangis? Sakalinya jangan ja sidin waktu bamaulitan. Rasulullah hadir, jangan berokok. Nah, jangan berokok ja sidin. Nah, itu ja. Jadi ampun maaf ulun sesuai nang sidin sampaiakan. Nah, kemudian apabila sidin makan, yaitu apakah kita abut nang lain? Kalau misalnya handak bapoto ulun, handak minta banyu ulun, sudah kita ulah panarang hati badahulu. Nah, jadi itu ja. Nya sidin hatan makan, kemarin ada jua ujar Ustaz anu tadi lah mamadahi ada haratan makan sidin pas ramatan tiga suap, ada handak bapoto bapadah, ada ngaran sidin handak bapoto, meluncat sidin. Ha, meluncat sidin. Kemarin itu limbah habis nang julun nang tadudi tadi lah, sidin setengah jam ja ceramahnya. Nang kadua talawas sidin. Nah, setengah jam beluncat sidin, tinggi banar panggung. Ujar pambakal, "Eh, Habib, jangan beluncat, Bib, itu jauh." "Kada," jar sidin, "tinggi lagi pada itu, saya beluncat," jar sidin. Nah, dan pandangan sidin itu kada seperti pandangan kita. Kan pandangan kita dunia melihat yang gini, nah. Pandangan sidin tuh kayak arahnya beda. Nah, mintuha sidin, bini nang anum, ya Syaihan. Wali Syaihan. Wali Syaihan yang di Jakarta itu, makanya sidin tuh kayak Wali Syaihan, tapi sidin ceramah bisa. Nah, sidin ceramah bisa dan sidin pakaian memang pakaian rapi semuaan. Kalau wali Syaihan itu, nya sidin ambil duit sinrabit habit ai dah. Sidin julungi duit misalnya kena, julung duit, sidin bagi-bagi pulang, ada kakanakan sana nah, anak-anak bagi, kada kawa ditangati, sidin bagi pulang. Nah, kadang-kadang sidin nang, "Jun, jun, jun, semalam duit itu, ayo lah," sidin bagi duitnya. Oh, sidin hamburakan. Di panggung dihamburakan, oh, sidin panggirakan. Mana ratusan ribu samuan itu. Nah, belinya ada menagur, "Bib, ditinggali dulu, Bib." Oh, Allah Maha Kuasa, Allah Maha Kaya, Allah lebih banyak, sidin. Kawalah kita, Bapak Ibu. Kita buluman lagi sampai anu, sidin Allah yang kasih lagi lebih banyak lagi, sidin. Allah yang kasih lagi. Dah kawanya sidin hamburakan, hamburakan sidin. Nah, itu dulu, Bapak Ibu lah. Nah, jadi kenapa ulun sampaiakan ini? Supaya mudah-mudahan kita kada talanggar lawan sidin. Mudah-mudahan, yaitu kita di sini hakikatnya Rasulullah hadir. Para wali-wali Allah yang lain hadir. Nah, luar biasa. Nanti cuplikan-cuplikan yang diutamakan sekali adalah sidin sering bertemu datu sidin Rasulullah. Sebagaimana sabda Rasulullah yang disampaikan kemarin oleh Habib, guru yang di Samarinda. Guru siapa ya Samarinda? Nah, barang siapa yaitu bertemu Rasulullah, orang itu terlepas dari azab. Atau orang yang yaitu bertemu dengan orang yang sering melihat baginda Rasulullah. Nah, jadi ini kita utamakan, Bapak Ibu lah, kita pandang muha sidin. Kita pandang muha sidin. Barang muha sidin kita pandang betul-betul dengan ikhlas, dengan khusyuk betul-betul. Karena memandang sidin, kita memandang itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, darah daging baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang kita utamakan. Makanya ulun unik sedikit nih mendatangkan sini, unik. Ulun aneh. Ulun memang asa aneh ulun, kenapa sidin mau gitu nah kemari lah. Kenapa sidin ke situ di-ACC gitu nah. Soalnya kemarin, Bapak, mudahan lah gitu. Nya ulun banyak kisah jua lawan sidin tu lah, kisah-kisah kakawanan nang istilahnya nang rancak lawan sidin. Kemarin itu bagian tokoh-tokoh nang tinggi-tinggi. Ya, bagian pokoknya nang pegawai nang tinggi-tinggi semuaan kada turun sidin. Padahal panggungnya luar biasa, pemaulitan luar biasa, kada jadi ini. Saya nggak turun nih, sidin, pulang nih, sidin. Nah, Bapak Ibu, nang jelas mudah-mudahan sidin kawa kemari. Kemudian kita di sana, Bapak Ibu, di mana sidin rasa nyaman atau bekelompok aja ke maambilnya supaya nyaman sidin lah. Ya, supaya sidin nyaman gitu lah. Atau bekelompok kayak apa? Karena mendatangkan sidin ini nang tadi bepadah banar, nang apa ngarannya, ajudan sidin tadi, jar sidin, pian mendatangkan ini, pian sudah tahu, jar sidin. Memang ulun sudah tahu jua, kelakuan sidin sudah tahu. Nah, kelakuan gitu, makanya ulun nang kaya ini-ini adalah kita nyata ke alam luar wali Allah yang kita hadirkan. Sidin itu wali Allah, waliullah yang betul-betul waliullah. Nah, itu bukan isinya para habaib, para habaib yang menjelaskan. Nah, sidin itu sudah yaitu di luar nalar. Tapi sidin, kalau sidin ceramah, apapun sidin sedikit menangis sidin lah, doa sidin kabul semuaan. Mudah-mudahan yaitu tanaman kita, padi kita di tahun akan datang pasti sudah Allah yaitu suburkan semuanya, dimurahkan rezeki. Nah, banyak aja bahuma sedikit tapi banyak banar berlipat-lipat lebih daripada yang lain, kawa sidin beumrah. Nah, banyak bekisah gitu, kawa aja sidin beumrah, kawa sidin, padahal sedikit aja bahuma, tapi labihan, labihan. Ada kemarin itu bekisah jua dalam saborongan 20 belek. Bu, pernahkah mendengar saborongan 20 belek? Nah, kalau ulun nang mendengar nang rancak itu 17, ini 20 belek labihan jar sidin, labih lagi, kawa sidin beumrah. Nah, alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan mendatangkan sidin, masalah amplop macam-macam itu itu terserah kita aja. Nah, jadi ulun sampaikan itu karena memang itu sidin kada kawa diapai sidin tu lah. Nah, kaya itu pang sidin, nya sidin ambil bisa jua sidin bagi, bisa jua sidin hamburakan pulang, sidin bagi, nah sidin bagiakan semuaan lah. Nah, ini saja mungkin istilahnya pelajaran kita sedikit lah. Yang jelas kita menghargai juriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, di sini dan yang kita hargai ini wali-wali Allah. Nah, ulun sambung sedikit kah lagi nang kisah semangat ini lah. Lah, sambung sedikit lagi lah. Nah, Bu, adalah pian bisa mendengar Junaidi? Ada Junaidi kan ini? Ada Junaidi kan? Nah, tapi nang Junaidi ini sidin adalah tukang musaraah. Musaraah itu ya ka bahasa kita gulat, tukang banting bagagancangan, itu paling sampai bapatah-patah awak. Nah, musaraah, iya ka kita di sini internasionalnya Sayyidina Ali dahulu lah. Tapi tinju ini sidin musaraah zaman dahulu di Baghdad. Raja ini sudah maakui seluruh dunia kada kawa lagi. Pokoknya sidin ahli gulat. Nah, badan sidin tinggi, ganal, besar, kuat. Nah, si Junaidi nih lah, sehingga yaitu raja ini ada handak mencari hiburan, mungkin sidin labihan karena duit, lalu ja sidin kita sayambara lagi. Pokoknya siapa yang kawa melawani Junaidi lagi, yaitu akan diberi lagi hadiah yang paling besar. Kada nang waninya lagi. Baapa jar urang melawani Junaidi? Kuat awaknya, tinggi, lamak, besar. Kada kawa melawani lagi si Junaidi. Sudah internasional, sudah seluruh dunia, ratusan kali sudah, kada nang maala, kada nang melawaninya lagi. Nah, sekalinya tambahi lagi anunya, hadiahnya, kada nang waninya, tambahi sampai tujuh turunan. Nah, raja kahandakan sampai tujuh turunan. Nah, lalu pada suatu hari, yaitu mendaftar kai. Kai Junaidi ini kan ganal, wah, bulat, ganal, tinggi awak. Kai ini halus, tuha, kada bedaya apa-apa, mendaftar. Limbah mendaftar, lah limbah magrib datang lawan Junaidi. Ayo tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Junaidi. Bukai lawang. Ah, Junaidi gitu loh, Pak. Karena kai tadi tuh anu halus sama sidin gitu. Nah, kaya apa pian, Kai? Oh, baik aja. Apa habar? Junaidi dasar lamah lembut sidin. Memang sidin gancang, tapi sidin tetap lamah lembut. Apa, Kai? Junaidi, aku handak bahabar kamari. Ha. Habar aku, aku umpat karena tujuh turunan kekayaan, aku umpat sayambara gulat malawani ikam, Junaidi. Oh, jar Kai. Malawani ikam, Junaidi. Senyum Junaidi. Alhamdulillah, ada nang artinya kokon. Ini kan bari ijo kena. Lah, kakalahan ni aja kada apa artinya. Tetap manang kena ini kan, ini kan. Kena bari ijo. Nah, artinya nih. Junaidi, aku ini fakir miskin. Anak-anakku lapar, kelaparan. Pesantren aku kelaparan. Senyum aja Junaidi, artinya kena dapat hadiah tujuh turunan. Bari jua. Asal ada melawani ja. Lah. Jadi diam aja sidin. Junaidi, aku ini tuha. Nah, kan itu sidin lah. Aku ini halus awak. Tuha lamah. Ikam sepak sadikit, takipai aku, Junaidi. Takipai aku. Apalagi malawani ikam ini, kada kawa aku. Senyum aja ini sampai. Nang ketiga, Bu, nang ketiga. Junaidi, aku adalah Habib. Aku juriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, darah daging baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Junaidi yang kekar, yang sudah ribuan, yaitu menang, yang sudah profesi yang internasional, sudah semua seluruh dunia mendengar aku Habib, aku darah daging baginda Rasulullah, aku adalah juriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung Junaidi yang kekar tadi kayak apa, Bu? Langsung terhendak itu sujud kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya Rasulullah, ya Habibullah, ternyata darah dagingmu, ya Rasulullah. Menangis Junaidi. Kada kawa lagi berdiri, lumpuh langsung kayak ini. Ya Rasulullah, ya Habibullah, juriat engkau ya Rasulullah. Ternyata ulun berdosa kalau melawani daripada habaib juriatmu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Junaidi tadi barabah gitu aja. Kai Habib tadi pulang batunduk kini. Ha? Tabalik nih. Nah, karena Junaidi nang kekar tadi barabah. Lamah dah, kada kawa lagi. Mendengar juriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendengar darah daging Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kada kawa lagi, diam lagi. Apa jar Junaidi? Ya Syekh, ya Habib, ya Habibullah, wahai juriat Rasulullah, apa gerangan pian kemari? Junaidi, ikam kan sudah profesi semuaan, sudah terkenal seluruh dunia. Sudah menang ikam. Ikam kekar sudah, kada kawa mengalahkan. Hokonlah ikam bakalah. Hah? Ya, ke bahasa kita, pian DPR. Apa? Pian yaitu istilahnya tuh pimpinan lah. Turun pian. Kan gitu nih intinya. Turun dari jabatan. Ya Allah, baalah pian. Hokonlah ikam bakalah. Nah, itu ini jadi kayak Habib tadi kan. Lamah sudah. Ulun apapun ujar pian, ulun bakalah. Nah, ulun nantinya lajari pian. Ya, ke bahasa kita strateginya supaya raja itu kada aneh bahwa pian nang memang menang, ulun nang takipai, pian nang menang. Ngarannya diatur, Junaidi kan bisa ahlinya. Kayak apa caranya takipai inya? Kayak tadi menang. Main. Karena sudah diatur semuaan, dialah Junaidi. Menang Kai Habib tadi, Masya Allah. Ambil tujuh turunan harta semuaan. Kaya raya pesantren, kaya raya semuanya, makan minum semuaan. Nah, Junaidi kada dapat apa-apa, hanya hadiah persenan aja. Yang lebih utama profesi, profesi guru-guru, profesi. Nah, profesi ibaratnya kan, oh, jadi pemimpin lah macam-macam, turun sekalian, disuruh turun. Nah, tapi kada apa-apa, sidin ikhlas. Si Junaidi tadi ikhlas semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulik, bulik malam guring, tenang aja sidin. Karena ikhlas tadilah, ikhlas, kadada masalah apa-apa, long, kada apa. Ternyata tidurnya siapa yang menemui? Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam besok datang lagi Rasulullah. Malam besok, setiap malam didatangi oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini utamanya yang dulu mendatangkan Habib tadi kan. Mudahan contohnya ini didatangi, apa didatangi Rasulullah? Melajari daripada ilmu-ilmu pengetahuan. Nah, makanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, para wali Allah tadi kan hidup demikian, orang beriman, orang bertakwa. Intinya Bapak Ibu, kayak ini aja kita lah. Ini Habib Zainal Abidin, ulun banyak rekamannya. Ibarat kita gini, kalau di dunia terus saja limbah jalan lampu hijau, jalan lampu hijau, kada stop-stop. Sama aja sidin, urang razia kah apakah, kita terus saja. Ya kah bahasa kita meninggal, sakaratul maut aman, alam kubur aman, siratal mustaqim aman. Lah, urang nang behitung tadi kan, behitung masalah sembahyang aman, semuaan langsung cut masuk surga, langsung meninggal, langsung Rasulullah mendapati, ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah. Langsung Rasulullah mendapati, wali-wali Allah mendapati lawan kita, langsung bersama roh dengan para wali-wali Allah. Amin ya Allah. Ini intinya kita, Bapak Ibu. Intinya kita nang ulun awal kemarin, yaitu banyak sangu. Dengan banyak sangu sudah dibayarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangu pahala itu adalah menjadi kadada lagi kita masalah hitungan, hisab, yaumil qiyamah, semuaan di hari kiamat kadada lagi, langsung surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah dinamakan yaitu surga di alam kubur. Alam kubur, tapi dari datangnya adalah dari Allah, langsung surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus sedikit, Bapak Ibu. Limbah itu didatangi oleh Baginda Rasulullah setiap malam, sehingga yang sering dibaca oleh Abah Guru Sakumpul kitab, yaitu tasawuf. Siapa terkenal seluruh dunia, yaitu ulama besar yang diakui oleh ahli sunnah wal jamaah, Imam Junaidi Al-Baghdadi, penyusun kitab, yaitu di antaranya tasawuf yang diamalkan seluruh kaum muslimin dan muslimat ahli sunnah wal jamaah. Ternyata beliau ahli gulat dulunya, tapi menghargai dengan juriat darah daging Baginda Rasulullah, menjadi waliullah, menjadi orang, yaitu ulama besar, penyusun kitab, di antaranya kitab tasawuf, ulama besar yang diakui oleh ulama-ulama seluruh dunia. Masya Allah. Nah, kisah wali lagi, Imam Junaidi, supaya sambungannya tadi, Bapak Ibu lah. Nah, supaya kita, supaya yakin nah, bujur-bujur Habib Nopal kena datang, kena pian tanya jawab sedikit, maksud ulun kena kan waktu anu ini Habib Nopal datang. Nah, gini Bapak Ibu, Junaidi tadi kan, Syekh Junaidi tadi banyak bisi murid jua, nang kurang labih lawan nang tadi jua. Nah, lalu ujarnya Syekh Junaidi, ulun umpat pang bejalan lawan pian belajar. Biasanya kan belajar di tempat aja. Ya, ke bahasa kita umpat ziarah atau apa, bekuliling. Untuk bejalan lawan pian jua umpat. Si murid nih umpat jalan terus sampai di tepi lautan. Di tepi lautan ini kita nyebrang, ujar Syekh Junaidi. Ya Syekh, kadada layarnya, kadada jukungnya, kadada kapalnya, kayapa? Ya Syekh, kayapa? Pokoknya ikuti aku. Kayapa ya Syekh? Kada kawa. Nah. Bacakan. Apa bacaannya? Nah, ya Bapak Ibu lah. Ini wali-wali. Ahli. Apa bacaannya? Nah, ya. Ya Junaidi, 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 Junaidi. Nah, coba kita. Bacaannya Junaidi. Karena ngaran sidin. Ya Syekh, apa bacaannya? Junaidi, Junaidi. Sekali dijajak air laut tadi, dasar bakaras. Nah, bakaras ya Syekh. Ya. Pikir, ya. Apa tadi bacanya? Junaidi, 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 Junaidi. Nah, kita sambung tadi lah itu. Nyebrang sampai di tangah. Murid tadi ingat, maka berpikir itu, ya Allah, ya Allah. Kenapa Junaidi? Ini guru aku, syekh aku ini. Nah, coba Bapak Ibu. Nah, kenapa jadi Junaidi, Junaidi? Lalu ingat murid tadi, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sampai tiga kali, ya Allah, ya Allah. Haro belamah, lamat pur, tercabut, tenggelam. Murid tadi tinggalam. Angkat oleh Syekh Junaidi, langsung sidin gancang loh, angkat sidin. Kenapa pian? Nah, lama sudah. Kenapa? Apa mungkin baca? Ulun ingat biasanya kan zikir itu ya Allah, ya Allah. Kada Junaidi, Junaidi pang. Jadi ulun baca ya Allah, ya Allah, kada belamah, lamas ulun. Maka air laut ini kada kawa lamas satu mata juga, bisa lamas laju. Untung pian angkat ulun. Angkat, Jar ulun tadi apa bacanya? Junaidi. Ya ulangi lagi, Junaidi, Junaidi, bakaras pulang. Nah, tapi sudah mahingal, sudah lamas. Hanyar baca Junaidi, Junaidi, Junaidi. Terus sampai menyeberang. Nah, jadi di sini jangan dipanggal kisahnya. Pasti murid tadi kita pun batakun, ya kalo, Bu, batakun, "Ya Syekh, kanapa ulun manyabut Junaidi tadi? Kan lain Tuhan tuh, ngaran pian. Kanapa? Kawa ulun nyubarang, ulun sadikit aja tasambat ya Allah, jikir ya Allah. Kanapa ulun lamas ulun, jaka kada diangkat ulun, mati ulun di tangah?" Hah? Nah, jawabannya nyaman banar, Bapak Ibu lah. Nah, nyaman aja. Kita ka Martapura, kada usah ka Sekumpul aja dulu. Barombongan, baumpat di kapal, baumpat di bis, bajalanlah kita. Kada. Diam aja kita. Bukan manuhanakan kapal, mobil, bis tadi, bukan. Itu kita baumpat. Sama aja menyebut Junaidi tadi, nang parak dengan Allah, yang dekat dengan Rasulullah siapa? Siapa nang parak dengan Rasulullah siapa? Wali-wali Allah. Rasulullah yang parak, sehingga kita menyebut sidin sama dengan menyebut Allah. Tahu, tinggal tahu aja, kan kita Allah sayur aja. Tinggal sayur. Mengiau sayurnya lah, mau singgah sayurnya lah. Paman kalo, nang paman tadi jua, "Yur, sayur, singgah sayur." Nah, sayurnya kada mau singgah, pamannya, tapi dikiau sayur karena paman tadi bajual sayur, bajual tahu, singgah-singgah sidin karena sidin ampun sayur. Kita menyebut, "Ya Rasulullah." Nah, apalagi hujungnya Allah, berarti sama menyebut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan manuhanakan mobil, bukan manuhan motor. Mun padahkan manuhanakan jambatan, Tuhan jua lah. Karena itu tawasul ada jalan. Ya, Bapak Ibu. Jadi ini kita inti lah, makanya ulun bingung lagi, guru ai. Mulai kemarin masih bingung, bingung ulun. Kenapa ulun Habib Nopal ni mau kemari? Kan sidin ni ya ka ibarat nang, nah, ulun terus terang, ulun terus terang guru-guruan. Nang kisah nang populer, nang ceramah-ceramah di Jakarta tuh 50 juta ke atas. Siapa nang kawa? Ulun tuh kisah yang berataan. Sidin ini waliullah. Nah, mun nang itu pas banar. Mun ulun, ambilan ulun, hokon wali, sidin kada tapi tahu di duit. Nyaman. Ya Allah. Lawan nyata walinya. Kaya apakah? Rasulullah hadir, para wali Allah hadir, tapi Allah mendekati, Allah menjamak. Nah, ya dulu Bapak Ibu lah. Nah, menjadi kekasih Allah. Masya Allah. Nah, itu. Jadi intinya kita, alhamdulillahirabbil alamin. Ulun menyangka ulun gitu banar ya tadi ulun, sidin wali mendatangi kampung wali. Amin. Allahumma amin. Mudahan kita ini selamat dunia akhirat. Guru wali berarti murid jadi wali. Itu aja kita Bapak Ibu lah. Belajaran ini kita kada asa behimat-himat banar ada ya lah Bapak Ibu lah. Nah, itu nang utama. Makanya ulun jadi bingung, jadi ulun sudah tahu jawabannya. Dulu sidin tu wali, ke kampung wali kada tapi aneh. Mun kita melihat ceramah nang terkenal itu harga, jangan pian nang isa Jakarta, nang parak-parak nang ini aja nah lah, nang terkenal kada usah di ini, baangka jauh angkanya 20, salawi. Oh, masya Allah. Lalu jadinya menjadi kaya apa ya jadi ini ya? Asa kada bisa ulun nah. Nang jelas Abah Guru Sakumpul sidin kada suka kaya itu. Pasti ini kada suka. Nah, Darussalam inya kalau maajar, hawas jar sidin. Mun handak mencari kasugihan, jangan maajar Darussalam sama pesan pesantren. Pasti kebiasaan aja pesantren. Mun nang di sugih jadi jangan di pesantren. Tapi Allah memberi. Nah, sama aja sini. Tapi Allah memberi sidin. Nah, mbah sidin hamburakan duit. Nah, Apa dihamburkan deh, dihamburkan duit? Allah lebih banyak memberi lagi ya. Nah, kawalah kita mano. Sidin keyakinan sidin, sidin di sana. Nah, itu Bapak Ibu lah. Nah, jadi mudah-mudahan kita menjaga seberataan, yaitu beliau datang ini. Biar kita beliau sudah penerang hati, ulun ingat lah, pernah itu pang dah, yang kita handak bekodak, kecuali ya sidin kan ada nang dari ajudan sidin kawa bekodak ya, ya. Karena beliaunya anu kemarin dijulungkan dia, kadang-kadang sidin, nah, tapi kita insya Allah misalnya ada kesalahan sedikit-sedikit, insya Allah mudahan sidin kada tapi lawas gitu nah. Kalau kada tahu pang kita lah, karena orang banyak, tapi disampaikan badahulu, mudah-mudahan. Tapi ulun tiga kali ada aja yang salah lah. Nah, karena banyak orangnya, banyaknya sidin itu datang, yaitu memang disilahkan supaya ada kesempatan. Jangan kita aja nah handak masuk sorga pula. Yo, Bu. Padahi kawanan, keluarga nang di Hamuntai kana di mana kah, padahi kesempatan. Mun pian tuh ke Jakarta bemodal 4-5 juta belum tentu terdapat. Ulun aja kada kawa terdapat kemarian. Nah, nomor HP sidin ada, tapi kada tapi wani ulun. Kecuali sudah parak, sudah di Jakarta, ulun sampai, "Um, ampun maaf," jar sidin, "ulun sudah di pesantren." Hah? Pesantren sidin, sidin punya pesantren jua, anak sidin yang mengajar di sana. Nah, luar biasa lah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan rahmat ridha lawan kita, keampunan Allah. Mudah-mudahan kita juga acara akan datang, kita kompoi semuanya sambil rasa perlu, pian jangan bulik dulu kena limbah anu atau di sini atau di mana.